Hadi. Já, já, ég tek allt hana. Sérðu, þarna eitt bíl að gera eitthvað. Þetta er svona hverfi. Skilur svona neighborhood, skilur in the country. Ég held bara að ég annað fólk kaupi mig íbúð, þú man. 10 minutes from Reykjavík. Eða þá ég kaupum við bara því að hún er eldri, bara svona meiri í honum því að hún er eldri. Já, ég held að það sé alveg gott. Kíkt sín. Það er það að lenda henni. Vella mig, hvaða vesen á þér? Fyrir það lent á vatninu þarna lengst. Sérðu það? Það eru fast að hanga. Nei, þetta eru aðrar. Þetta eru aðrar tvær, það er vaktaskipti. Þetta er mjög fallegur staður hér. Veist þér ekki? Þessi staður hérna er alveg flottur. Fella, hvað ertu að gera? Fella, nei, ég máttu ekki fara í vatnið. Nei, komdu, upp, nei. Kjör.